shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, July praw 5 lamu kap shata 3 tsa, shata si 1 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw, masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Ahtet Le Lan Sung, Makau Mayang kaw, July praw 4 ya shani, hkying 12 manit 20 kaw na shana je, hkying 2 manit 30 ten du hkra, KIA pawng hpawng hpung ni hte Sit Kaw Mashin Hpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai. Shigu Muklum kata dap dung ai Khalaya 56, Khamaya 602 hte Tatma 8-8 kata na, Khamaya 378, 416 pawng hpawng hpyen hpung ni gaw, Ahtet Le Lan Sung, Makau Mayan de htu lung wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpung ni hkap shingla gasat dat ai kaw nna, gasat poi byin wa ai re. Dai jahpawt hkying 8 AM ten hta mung, Manale mare Makau Mayan kaw dap dung nga ai Sit Kaw Mashin dap, Khalaya 121 dap ni hpe KIA pawng hpawng hpung ni hte ginra makawp hpung ni gasat gala byin ai lam shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai kaw nna chye lu ai re. Shigu ginra kata de KIA pawng hpawng hpung ni hte Sit Kaw Mashin Hpyen Hpung ni shani shagu laknak kaji kaba drone ni hte gasat gala majan byin nga ai gaw shata mi jan nga sai lam shi sawk nmau shi shiga jaw da re. Gasat gala majan byin ai laning mi jan nga sai, masat 3 dap ba Manmaw hpyen man hta ya aten du hkra, Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lapran lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw nna chye lu ai. Sit Kaw Mashin ni gaw Sakakha 21 dap kata je mung, shani shagu ngu na wai ik hte arung arai wa jahkrat ya nga ai lam nga ai re. July praw 3 ya shani hta mung arung arai htuk 42 wa jahkrat da ya ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Matut nna Kandaw-ji lawk mayan ni hta shara jahkrat nga ai Sit Kaw Mashin ni gaw, KIA pawng hpawng hpung ni shara la nga ai shara magup de, drone, sanat laknak hpan hkum hte gap gasat ai lam ni galaw ai sha n-ga, lagaw lam hku mung htu shatut ni kahtep wa ai majaw, gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Maga mi de Sit Kaw Mashin gaw KIA hte pawng hpawng hpung ni zing madu da lu sai shanglawt gaiwang shara magup de mung, hpyen n-gun jan nna shamu shamawt ai lam galaw nga ding yang re hte, arung arai htaw ginlen bang ai lam galaw nna, majan masing hkyen shajin nga ai hte, hkrunlam ntsa shagyit jahkrat nna, lai wa lai sa mung sha ni hpe jep joi lam ni galaw nga ding yang re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. June 28 ya shani kaw na, July praw 4 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, masat 11 dap ba kaw gasat poi masum lang, masat 9 dap ba Hpakan ginra kaw gasat poi kalang, masat 3 dap ba ginra Manmaw hpyen man de gasat poi lahkawng lang, masat 1 dap ba ginra de gasat poi kalang, masat 7 dap ba ginra de gasat poi kalang byin ai re lam na chye lu ai. Gasat gala byin ai hpyen man shara ni de Sit Kaw Mashin dap kawn, shani shagu nbungli, drone, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam ni ding yang galaw nga ai rai nna, bat mi laman hta sha, jet nbungli 10 lang a lahta, drone bawm hte 20 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 80 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Sit Kaw Mashin maga de na mung lagaw lam hku htu shatut ding yang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna mung, nbungli, drone, laknak kaba gap gasat ai lam mung ding yang galaw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga let, gasat gala majan matut byin nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw nna chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Kai Ywa mare kaw, June 30 ya jahpawt, hkying 4 manit 50 grup yin ten kaw nna, Sit Kaw Mashin Hpyen Hpung ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana byin ai lam nga ai re. Masat 11 dap ba, masat 12 dap dung ginra kata, Tasi Nyawng Kung mare kaw, July praw 1 ya jahpawt, hkying 8 AM ten hta KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte Sit Commission dap ni gasat gala majan byin ai lam nga ai. Masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Nawng Luk ginra, Indoji makau na, Lungtung mare grup yin kaw July praw 3 ya shani hta Sit Commission dap SNA Pyithu Sit pawng bawng hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam nga sai. Kaiwa mare makau kaw July praw 2 ya shana hkying 11 manit 20 PM ten kaw nna, praw 3 ya jahpawt manap, hkying 2 manit 30 AM ten du hkra, Sit Commission dap hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. Humlin ginra kata ndai laman SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni mare shagu de hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen rim lahkawn ai lam, dingyang laja lana galaw nga ai re lam chye lu ai. Maija Yang muklum kata na, Loi Ying Hai hpyen yen dabang kaw, June 30 ya shani, subaga lam, gumhpraw hparan hpareng lam, hpaji ningmu jahpaw ai lam nga ai re. Laksan Kanpaikyi ginra kata uphkang komiti salang ni hte municipal magam dap ni kawn ta gindun let, mung shawa ni hpe ginra kata dut ginlen nga ai gat seng hte lusha seng ni hta ten lai lusha jen jep ai lam galaw sai. Danai Lidu lam ntsa na Lawa mare hte Hkum Sai Yang mare mung shawa ni hpe Sit Commission ni kawn mare de wa nga na matu tsun shadut nga ai. Sit Commission hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte arung arai jat bang nna hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu galaw nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.